Good morning, viewers. Ajikali sob jaga te manu khan sordi, kasi, bimar hua dikhi pabo, aro etia gorom din shuru hua samay bishi manu bimar hoi ase. India te etia samay mid April te colds, cough aro throat infection khan joldi phelai kena ja upor dangor charcha jai ase. Kintu etu bimari khan tu bishi bhag thanda din hi thake. Health experts para janaishe ki alag alag variables khan mili kena etu bimari khan tu phelabole di ase. Etia sordi aro kasi bimar hoi thaka laga main karan tu achanak mosam bodli hua karne ase. India laga bishi shehar te din te temperature tu bari jai aro rati te temperature tu achanak giri jai aro sat te unexpected pani gire. Etu badlav upor manu laga gao vulnerable hua hi nahoi kena viruses khilaf immune system tu komzor kuri de. Etia samay thanda mosam khutum hoile bi dhunga nohoile bi air pollution tu bari jai ase. Dry winds aro construction activities khutum noha para bishi shehar te pollution bishi hoi kena jai ase aro etu para nak aro gola irritate hoi kena asani para infections hobole de. Etu ekla nohoi kena kunba viruses tu thanda din para par hoi kena bi khutum nohoi. Etu viruses khan tu alag alag gatherings khan te duibar wala phelai kena jabole moka bisare. Bishi manu khan winter food khai kena physical activity komti hua para immunity komzor hoi jai aro gorom temperature te achanak bodli hua tu manu khan laga gao nimite khatra ase. Ajikali temperature bari jai thaka karne air conditioners, thanda pani aro cold drinks khan istemal kura shuru hoise. Health experts khan para hoshar dishe ki body temperature te etu abrupt changes khan para throat infections hobole de, khas kuri kena komzor immune system thaka khan ke. Health experts para janaishe ki etu bar weather, pollution, weakened immune system aro active viruses khan sob eke logot mili kena bimar tu phelabole di ase. Experts khan para jodi kasi bukhar tu bishi din tak chulishe nohoile saas lobole dukh paishe koile tu neglect nakuri kena doctor ke log pabole suggest kurishe. Etu nahoi kena hydrate thakibole, mask khan istemal kuribole aro immunity boosting khana khan khabole advice kurishe. DMI St. Joseph Global School, Chumukedima, in collaboration with Scholar Academy, offers top-tier JEE and NEET coaching, world-class labs, and skill building in robotics, swimming, and vocational courses. Admissions open. Shape your future with us.